Halo teman-teman, jumpa lagi kita hari ini bersama Alip dan Lila akan mencari mainan. Lihat sini, ayo. Wih, lihat teman-teman, ada 2 mobil teman-teman. Oke, ambil Alip. Wih, ini adalah Boboiboy Halilintar. Oke, masukkan dalam keranjang. Ya, lihat. Wih, ini warna merah teman-teman. Namanya Gani. Ayo kita kembali ke garasi dan berlatih lagi. Baiklah, Hana. Baik. Ayo. Oke, masukkan. Oke, ambil lagi Lila. Wih, ambil. Ya, mobilnya dulu. Ini adalah busnya warna biru. Siapa namanya? Tayo. Oke, masukkan satu lagi. Wih, ini adalah Boboiboy Tova. Oke, mantap. Oke, kita cari lagi. Wih, lihat teman-teman. Wow, di situ ada mobil es krim teman-teman. Terus ada Boboiboy yang lagi beli es krim. Wih, ambil satu-satu Boboiboynya. Wih, oke, yang dipegang Alip, lihatin. Lihat di sini. Wih, ini warna kuning adalah Boboiboy angin. Oke, masukkan. Ambil satu lagi lah Boboiboynya. Wih, ini adalah Boboiboy gempa. Masukkan. Teman-teman. Keren. Biarkan, ayo. Ini lagi. Wih, lihat teman-teman. Di sini ada Thor. Wih, lihat. Ini adalah Thor. Oke, masukkan. Oke, kita cari lagi teman-teman. Wih, lihat. Wow, ada masak-masakan teman-teman. Wih, ini yang masak siapa ya? Wih, ada mie goreng sama telur teman-teman. Wih, mantap. Ayo ambil satu-satu. Wih, oke, yang itu siapa ini? Wih, siapa namanya nih? Faye. Harimau apa ya? Oke, masukkan. Wih, siapa yang masak nih tadi? Wih, ini yang masak ya. Wih, ini cewek nih yang masak, siapa nih namanya? Yaya. Bukan. Wih, yang makan siapa nih? Wih, lihat nih lagi makan mie tadi tuh. Ini siapa nih? Adalah Kapten Amerika. Oke, Kapten Amerika. Liatin. Wih, mantap. Dan oke, ini adalah siapa nih? Iron Man. Oke, masukkan. Wih, dapat satu keranjang teman-teman. Oke, dadah semuanya. Dadah.